Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu hezie 28 bamai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne wang de rabe hebaikeu hezie 1 ntak mai dezaine Indiaram luitew nchi rabe cleanliness drive bam ra hangge kamkeu gaibe lam ge Nagaland gu government ne nzenai sum mai ge sa ze Nagaland ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne diegaibe tingnaimikpui ge bam mak ze bam ntu gu lei ze kacheu de lei. October hebaikeu hezie 1 ge bam mak ze hechitkeu hezie 30 kam mai ge bam gu lei ze kacheu de lei. Christian Buddhistme ramme ne ai Indiaram gu Prime Minister ne hebaikeu October hezie 1 ntak mai ge Indiaram lui tew nchi rabe cleanliness drive bam ra hangge kamkeu gaibe lam ge kanggibe ziegene petingnaimikpui ze tew helei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland lei ze Indiaramme lei, zaine Indiaramme ne tewtewbe tew gu lei, zaine cleanliness drive ze du tew gu acheu leuse du Prime Minister ne diegaibe tingnaimikpui hebaikeu hezie 1 mai ze ntak mai dau dibe ziegene zaine tew ra hangge chang lak dibe ziegene hechitkeu hezie 30 kam mai tingchu nchat 10 hige tew gu lei ze Nagaland Government Order issue pei gaibe peu Principal Secretary Home Abhijit Sinha ne kacheu lei. Zai Indiaram gu Central Government ne cleanliness drive ai Indiaram lui tew nchi rabe tingnaimikpui diegaibe tingnaimikpui ze ntak mai dau dibe ziegene Nagaland gu organization bebau kecham cham zaine Christian herasie ge besuitewme ramme ne petingnaimikpui ze state gu government ze tew helei ra hangge rang gai beibe ziegene aize langpatbe order ze wang kakdai lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East State Nagaland ge Nagaland Policeme ne tew ze kamneube merua hezau zaine drugs deime je chuna nîmwang ze lamui de lei, zaine Nagaland Police mina hangsena hezau zaine tew ze kamneube merua drugs deime za chuna penui tabam gene du lupen ne lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Director General of Police, DGP Rupin Sharma ne nzenai sum mai ge sa ze penui ne aize tew ze kamneube merua deime je kesabe pei ze zaine nggi ze nîmwangbe ge civilian anui gum kau ziemmename du runne mak ze uniform kaime sipaime ramme ze du action lu gu lei zaine nggi ze nîm gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu DGP Rupin Sharma ne sa ze Nagaland Police personnel sipaime mina hang 43me tew ze kamneube merua deibe lam gene kesabe pei ra hangge lamui lei ze kacheu de lei. Mina hangsename du chuna tew ze kamneube merua deibe lam gene penui tângngeu gene luto nchi chiangna zaine mina hangna ze du luto ra hangge larei zaine mina hang 14me penui tângngeu ge bam luge tew ze kamneube merua deibe lam gene kesabe pei ra hangge lamui rei, zaine mina hang 20me chuna rechang ze sau mak ze hingde tewpang ze lamui zai penui peireige pie lamui zaine pie luaime rei lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland DGP Rupin Sharma ne sa ze mi hangsame ne tew ze kamneube merua deibe ziegene Nagaland Policeme leine zi zaine state government zi tew nsia gai lak lei ze kacheu de lei. Zai officialme ne sa ze henai kum tingkum kum 2023 ncheukeu gene chu ze kepaîkeu lungki ge ze Nagaland Policeme ne state ge tew ze kamneube merua pemi crore 25 mi riâ nîm du nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Barpeta District Bakbar kacheube bam ge mpuimi henapoine pe sipui nai pe kina hedui ne penai ze teitat ti ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze tat tibe dam mai ting hegi ge lei ze kacheu de lei. Pe sipui nai pe kina je hedui peranchibe Zaljali Nggeuki ne penai je teitat ti de lei. Zai wang gai ta dibe kuâ seu lu ze police sipaime nai localme ne ngâ bei ze mina hangkat gu kechaipum â lupat ta kagene mina hangkat zua chuna riâ peu lak ze la ri lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge All Assam Student Union, AASU leisiname gu President pung ze bambe peu former All Assam Student Union, AASU President Prabin Bora, All India Congress Committee, AICC kiangna ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize wangtangbe Prabin Bora ne All India Congress Committee, AICC kiangname je ngau hedau ze nguampau ze mâ yi rabe nguakampaube gene wangchang de lei ze sa lei. Zai ndanai tingkak ge Nagaland, Mon District ge Assam kau mina hangna gari kakreibepeu driver benai pe gu handyman chai dibe lam gene keleu gesang ze kakleube kedibe kakbuakbe pedau duibe ge du lamui de lei. Mi hangsame ne gari accident tewbe gene chai kau lei ze acheu. Zai mi hangsame ne ziemmename ne deichat kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna keleu kesang ze bam luge Nagaland Mon District gu Deputy Commissioner ne Mon District gene Assam Sonari tebeitew tatme leine ze tebeitew ta ra hangge rang gai zaine passenger tew ze kecharangkang hi ze gari pakanruime ramme ze du pangrui ta ra hangge rang gai zaine Nagaland Mon District gene Dimapur, Dimapur gene Assam Sonari tatpe, zaine Dimapur gene Sonari tatme ramme ze passenger tew ze rangkang hime ramme ze du lokat hangge tewsau ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Naga Zeliangrongme du Nagaland gene ai Assam Sonari District ge bamme la zaine man tingsang ze bam ra de lei. Zaine nang chuna Naga Assam Sonari District ge bam zaine du Nagaland midei mikibe helat wang de ra hangge chilia gai de lei. Ai kakleube kedibe chuna policeme ne investigation lu debibe ziegene penui kuâ neu mak ze bam de lei acheu leuse du. Ai policeme ne rangchi chiak kai lei dizai na, ndaigum ze wangchang mei belam ge tuipat kai dana ai kakleube kakbuakbe ze pedau duibe bam di de lei, chipau ziegene man ting ra de lei. Nang dage rangkâng 2000 mi leisi la rei mei, nang pui nang peu dage la rei mei, nune nang pau nang paime ramme dage du bam dau dui lei. Chipau ziegene anui Zeme leine Assam, Manipur, Nagaland ge lungme ramme, chaugume, mipau mipaime dage chuna riâ chang ze rangkâng 2000 mi leisi la rei mei, neu gai makme bam zai na neu du lau. Namai hechitkeu hezie 30 ze nâlangbe de lei ai bank ge deposit tew rabe, exchange tew rabe. Chipau ziegene hechitkeu hezie 30 chang da dena ai mi gu rangkâng ze teitatew tau da lak gu da zai chirunne mak ze bank ge du deposit tew ra hangge ngau ta gu de lei ze kacheu de lei. Kagene RBIme ne sa ze ai rangkâng 2000 mi leisi ze penui dagene exchange a tew dau dui rei lei ze kacheu de lei. Kagene ndaitewbeibe ziegene nang hechitkeu hezie 30 lung ge ze nang gu rangkâng 2000 mi leisi ze exchange tew ma mei, deposit tew ma mei, zai teitatew ma mei kacheube lam ge neuperi ze hang gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kechîng pau paime nangnui neu gai makme bam zai na neu ze kemet ze penui dage bam zai na kelo ze bank ge deposit tew mak zai ne du exchange tew tau ni lau kacheube ze nangnui haimena ze chilia gai de lei. Zaine China Guangzhou City ge henai kum tingkum, kum 2023 Asian Game tate ze bambe ge ze, nzenai hechitkeu hezie 27 sum mai ge hezie mengeu ne chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna China ge henai kum tingkum, kum 2023 Asian Game kantabe kebze kecham chambe ntate ze bambe ge ndaikau country zene dui ngki langmei medal hetu hi ze lia gai ra de lei. China railangbe ge Chiname ne gold ge 76, silver ge 43, bronze ge 21 pelane 104. Republic of Koreame ne gold ge 19, silver ge 18, bronze ge 33 pelane 70. Pakechumbe ge Japan, Japanme ne gold ge 15, silver ge 27, bronze ge 24 pelane 66. Uzbekistanme ne gold ge seruk, silver ge 10, bronze ge 12 pelane 28. Thailandme ne gold ge seruk, silver ge kechum, zaine bronze ge teset pelane 17. Hong Kongme ne gold ge mengeu, silver ge teset, zaine bronze ge 14 pelane 27. Indiame ne gold ge mengeu, silver ge sena, bronze ge 10 pelane 22. Indonesiame ne gold ge kechum, silver ge kena, zaine bronze ge sena pelane 12. Chiname ne henai kum Asian Game tate ze bambe ge ze medal hetu hi ze duiwang kie lang de lei. Zai ai kantabe lam ge ze Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeme lungme ramme ze du helung kai ra de lei. International mak leu lei ze national gene zaine district level gene nangnui kantabe duiwangbe ze nangnui zi ndaiki ze di ra lau kechî ningching lam ge lei pie ra de lei acheu leu lei ze kantabe lam ge ze du helung kai ra hangge haimena anui Zeme leisiname ramme zaine ntachime ramme ze chî chang gai de lei. Aigene namai hechitkeu zie 28 bamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.